Hello. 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 Hello, hello. Mipi ho, nabonchauvin, jingkah pha. Jingkah pha. Jingkah pha, damna eipe pau, hi pau Pathen, kahin thangvah e. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Pakai pha. Joseph. Joseph. Pakai pha. Pakai pha. Chibai ute, nang nahung jeh na nom chom e. Nang nahung jeh na nom chom e. Pathen vahchoi khom kit taute. Jerusalem, Zion khopi chu gel temun. Mipi ho hading nom chan ding khom u hite. I on ei chu sunun hi lungthim pumpi uvin hi Pathen u vahchoi khom u hite. Omi atam kelngoi nou lal lenna. Dingmun umlou. O lungkham le kipana Calvary. Lhang ahung lange. O nam jouse le chitin pau tinin. Vanlal naupanga kana Calvary. Kidang chom louve. Kidang chom louve, chitin pau tinin. Vanlal naupanga kana Calvary. Kidang chom louve. Jerusalem, Zion khopi chu gel temun. Omi janel kelngoi nou lal lenna. Mun hoiya chun. O Calvary a Pathen ngailutna. Amen. Ngaito kul ahi. O nam jouse le chitin pau tinin. Vanlal naupanga kana Calvary. Kidang chom louve. Kidang chom louve, chitin pau tinin. Vanlal naupanga kana Calvary. Kidang chom louve. Hallelujah. Hil them leu hen. Hallelujah. O ngailutna, daichom ngailou ahi e. Kipa nopna pah hoi. Asei them le hil them um intem o. Angailutna hi, hallelujah. O nam jouse le chitin pau tinin. Vanlal naupanga kana Calvary. Kidang chom louve. Kidang chom louve, chitin pau tinin. Vanlal naupanga kana Calvary. Kidang chom louve. Jerusalem, Zion khopi chu gel temun. chom louve. Kidang chom louve, chitin pao tinin. Vanlal naupanga kana Calvary. Amen. Kidang chom louve. Jerusalem, Zion khopi chu gelte mon. O mi janel, kelngoi nou lal lenna. Mun hoiya chun. O Calvary a Pathen ngailutna. Amen. Ngaito kul ahi. O nam jouse le chitin pao tinin. Vanlal naupanga kana Calvary. Kidang chom louve. Kidang chom louve, chitin pao tinin. Vanlal naupanga kana Calvary. Kidang chom louve. Hallelujah. Hil them leu hen. Hallelujah. O ngailutna, daichom ngailou. Kipa nopna pah hoi. Asei them le hil them um inte o. Angailutna hi. O nam jouse le chitin pao tinin. Vanlal naupanga kana Calvary. Kidang chom louve. Kidang chom louve, chitin pao tinin. Vanlal naupanga kana Calvary. Amen. Kidang chom louve. Jerusalem, Zion khopi chu gelte mon. O mi atang kelngoi nou lal lenna. Dingmun umlou. O lungkham le kipana Calvary. Lhang ahung lange. O nam jouse le chitin pao tinin. Hallelujah. Amen. Jerusalem khopi nom chu Zion. Mipi ho ibonchauvin dingkhom tau hite. Jerusalem khopi nom chu Zion. Goldei te le van mitheng te lenna. Michonse te chu Pakai jal in. Lengun te chu gam nilhum louna gam a. Hallelujah, Pakai loupi hihen. Hallelujah hihen, hallelujah. Mi huhhing dingin ahung penge. O Pakai Emmanuel, hallelujah. Cross sunga chun thisan lu along than. Jesu thisan loupi Calvary a. Chonse thenna dinga hung long chu. Aloupi Pakai thisan, hallelujah. Hallelujah, Pakai loupi hihen. Hallelujah hihen, hallelujah. Mi huhhing dingin ahung penge. O Pakai Emmanuel, hallelujah. Ahung kit mipi kikhop ni ding le. Damun Pakai sosalna Jubilee. Chapangte kipana Pakai chu. Hosanna, samun chungnung pen chapa chu. Hallelujah, Pakai loupi hihen. Hallelujah hihen, hallelujah. Mi huhhing dingin ahung penge. O Pakai Emmanuel, hallelujah. Jerusalem. aphai. Phat jousen. Pakai aphai. Pathen in damna phat pha, phat hoi, nikho pha imusah kit uvin, tuni jong jingthou thei a ikoi uva, chukit le tuna kipah tah thanom tah a, lhagao mei ti kou dinga, mi chijat, aphat amun tah a ilusah u Pa Pathen, ahi jeh in amasa penpen in Pa Pathen, thangvahna ipe kit uve. Bible chang mun khat hin sim ding inge. Mark bung 12 chang 29 na chun sim inge. Jesun adonbut in, apipen chu hiche hi ahi, Vo Israel chate ho, ngaiyun, Pakai i Pathen chu Pakai khat seh bou ahi. Nangma nalung pumpin, nalhagao pumpin, nalungthim pumpin, chule nathaneina pumpin, Pakai na Pathen chu ngailun. Athutheng isimnauva Pathen in ibonchauva dingin phatthei bohpi tauhen. Tuni ni 983 lhinna ikimanchahna dingu program simlhahna inei inge. Tunia taona eilamkaipi dingu hi Upa Mangneo hung hintin, Pathen vahchoi la eisahpi dingu hi nungah Thethem, chule nungah Chingno. Amani a kona Pathen vahchoi la ina ngailhah diu ahi. Chuchu tuni kimanchahna dingu ahin, amasapen a taona ana nei kit u hitin, tuni chan chan Pathen in angailut alungset eichan uva, tahsa lhagao damna eipeh uva, thupi ti hon nit jing thei a ikoi uva, tahsa hon sil le chen neh le chah jong kivat lou hel a, ning lhingset a ingaichat khel lampi uva, Pathen eipeh jal uvin Pathen koma kipa thu seina ana nei utin, aban le tuni counselling anoi langa chelha jing lai ahin, chong Pathen lhachate, lhachapu ahin, a team ho, amaho jouse jong Pathen in tahsa lhagao hatna damna pehna dingin ana tao kom utin, chukit le ajao jouse jong Pathen in aumpi uva, lhagao lungkot, lungthim, lhagao hetkhen theina apeh uva, kipah tah a, tahsan a kicheh puma, lhagao va pengthah a kile theina ding uvin ajao jouse dingin jong taona ana kom u hite. Chukit le tuni counselling a jao lou, inam sung uva mi tamtah lhagao va kihetchen nailou, pengthah nailou, tahsan kicheh nailou jong tamtah aumin, hiche jouse ding jong hin, tuni hin ibol thei sun u, taona ana kom u hitin, aban le tuni program ti ho lolhing tah a ichai theina ding u toh, hichengse hin taona ana nei utin, taochaina hi Pastor Lamcha in eineipeh u le phante, tuni bonchauvin ana tao taute. Nang ka Pathen, hingjing Pathen, van le lei semtu Pathen, nangma Pathen hina. Lungset lam bela, ka Pathen hina. Tuni tan changa, i 983 ka, lhagao meite, kum thei a, nangin damna le hisena te le. Hallelujah. Hallelujah. Lungset them ijakai bol thei hatchungnung ka Pathen, tuni kho hin Lhagao meikong tikhom dinga kahung kalson nau, ni 983 alhing tan, nangma lungset panpina jal a tuni chan geiya boilou hela taokhom jing thei neikoi jal un nakom kipa thu kahin sei nahi. Tuni khon jong katao jing ma bangun counseling a pangte ho jouse ngei jong nangman mangcha inlang, pengthahna dihtah nei thei nadiu le, nangma helou lai, mulou laite, tahsan theilou ten tahsanna dihtah nei thei nadiu jong kataopi kit in ahi. Tuni hung jouse a dinga Pakai, navahchoi lasa ding hihen lang, nathuhing sei ding ngei jong nangman dinpi kit in lang, angailha ding keiho jouse jong lhagao lang halna le kipana phatchomna kanei theina diuvin, kakikhopnau abul apat achaichan nangma lhagaovin eiumpi din, hatchungnung Nazareth Jesu mina kahung tao ahi. Tuna ban program hana chalou hitin, Pathen vahchoi la sa dingin, nungah Thithem, aman hung sa masapen intin, aman hin sah jou le banjom dingin, nungah Chingnou, amani phat ana peu hite. Hello, hello. Amasapen in hitobang phat pha phat hoi eimusah u Pathen thangvah in umhen lang. Pathen vahchoina ding Pu PS le Pastor Seiboi in asim, Chungnungpen Elohim Pathen ti la chu hin sang e. Chungnungpen Elohim Pathen, thil jouse sem Alpha Omega, loupi tah in ijakai nasem e, nasim ngam lhen chate anunnom e. Hatchungnung Jehovah Jireh, kaljona lama kaipa, alaltouna a tou thim theilou. lungsim chu. Hatchungnung Jehovah Jireh, kaljona lama kaipa. Alaltouna a tou thim thei louva, achate gollhang a, aljona thogu ahung vil. Kavahchoi e, Jehovah Jireh. Vahchoi le sahna uva Pathen in ibonchauva diuvin phatthei boh peh tauhen. Pathen vahchoina dingin kathom hao ngaipoi ti la chu hin sange. Chamkimna ka taona ngai jing, guhthima thilun taona sang jing. Taona hin lungthim lungmonna eipe, ka thumna nei ngaipi jing jin. Ka thom hao ngai poi, nei chang tha ngai poi, ka tao jing na angsung lim noiya. Ka hina nei hen lang ding nei jou lou, na ngaidam na hong sung hin belin. Ka insung hi hen hang sung nam sung in dilsu in na kom ka hil jing e. Taona hin lungthim lungmonna eipe, ka thumna nei ngaipi jing jin. Ka thom hao ngai poi, nei chang hao ngai poi, ka tao jing na angsung lim noiya. Ka lhasam teng le ka taovin nei hou, na thilgon na kom ka hin lhut jin. Na molso jin nei jumso ngai poi, ka taona sang jing Pakai Pathen. Taona hin lungthim lungmonna eipe, ka thumna nei ngaipi jing jin. Ka thom hao ngai poi, nei chang hao ngai poi, ka tao jing na angsung lim noiya. Na anga tao hi lhagao va halna, leilama phatthei channa ahi. Mi ngaidam jouna, khutu ngailutna, na koma naichan ka um jing e. Taona hin lungthim lungmonna eipe, ka thumna nei ngaipi jing jin. Ka thom hao ngai poi, nei chang hao ngai poi, ka tao jing na angsung lim noiya. Pathen vahchoi la ngaitah tah ihin sahdoh peh u nungah thethem ahin, nungah Chingno, amani chunga kipa thu isei uvin, amani jalin Pa Pathen thangvah neipeuve. Tun program abana chal kit uhitin, tunia taona eilamkaipi ding u, phat eimanpi ding u Pa Mangneo, Pathen phattheiboh chang puma phat lo dingin ama phat nape taute. Amasan tuni nikho hoi, phat hoi phat pha eimusah uva, guitan lou taona tuni chana jong sunjom thei a nikho 983 chan ihin pui galkai uva hatchungnung Pathen thangvah in um hen lang. Tengle tunia ka insung mite ho, chilai tahsa mel a kalhat khompi ho nahiuvin, tengle online a hung pang ding ho jouse, Jesu Christa jalin kangailutna salam kahin bol e. Tuni hi kigin ni Saturday ahin, lhangpi a thuphon ho tengle Bible muna pansa a kihilna ho iman jiu chu ahin. Jongle tuni hin neocha khat jong gakhel lamdang jap u hitin, taona jong na mang u hitin. Taona hi bih ni in kahin gongin, ipi hijongle, jon kipa thuseina taona ina mang tauvin. Tuhin tilkhouna thu ho isei masang uvin, thildang toh chopol lou beh in taona khat iman diuvin, deisahna lamkai ho konin ahungin, chuchu taona ipi ham tia ahile, Pakaiyin o a ihung vil nau nukhah pen a pat tuni chan gei hi, eiho GMFDI diary Pastor Thangneo a kona akihe chu nikho 65 alhing tan. Hung sot jap tan a, eihon jong ilhangai uvin, tengle Pakaiyin o a ija, ihung vil hi ingalal dan dan u toh, mihon idem u hi akitoh pon. Hijongle nang le kei in imu chen in, ahinla tuni hin nanam u katundoh tah a kavilna jong tanglou ding ahi ti ahin. Aman ivilna diu nikho aphat bih chu akisem nan tin, agei asot jong ama khut a chu um ahin, ama thu thu chu ahin. Ahinla mihem in eingailu pau, ngailutna chungnung pen a eingailu uva, acha a eisim tah uva ahile, tuni a hi acha chu apa koma kiphin thei ahi. Hiche Pathen in phalna eipeh u ahi jeh chun, tuni hin Pakaiyin o a ihung vil kitna diu hin, atumbeh in taona na mang u hitin, chuna ding ahin, phat jouse a isuhmil lou diu chu lhacha ho, Pakaiyin amanchah chilai muna ama lhacha ho chu ahin, ahinla tuhin adehset in Pakaiyin o cheng a eihoupina diuva amanchah atahsa Gollhang Nek Robert, ama hi atumbeh a itaopeh diuvin deium kasah in, ajeh chu ama mihem ahin, lhasam thei, lhinglel thei, lungleng thei, lungneo thei ahi. Hijeh chun taona ama dingin atumbeh in mang u hitin, Pakai koma, Pakai, na o kajah nom kit tauve, tin Pakai henga kou utin, chomcha sot lou Pathen henga taona na mang u hitin, ken achaina hin semin kate. Hallelujah, hallelujah, loupi pen. Ka nam sunga pui teng jongle nangma kageldoh uve, Pakai kihonpeh ding khatcha kanei poi. Ka nam sunga hi chole ngam teng jongle Pakai kihonpeh ding leiset a kinepna ding kanei poi. Nang bou nahi, Pakai nangin. Tahsa lhagao a kadinmun diu ho, nangin neiseipeh tauvin tin nangma kahin kou uve, Pakai. Na thu a neilhamon teng ule Pakai, vannoi toh kigam lhah uve, anu uve Pakai. Van mite umchan nangin neithosah jeh uvin kakipah uve, Pakai. O, Pakai nangin na o a nalung ahile neihung vil kit diuvin nangma kahin kou uve. Pakai, nangma kelngoite chu nangin a-o jong najah a. Pakai, kelngoite chu nangma o najah a. O, Pakai, kelngoite. Nangin, Amen, amen. Hallelujah, hallelujah. Ka kipah uve, Pakai ka Pathen, tuchan geiya nangin neimapui. Tunin Pakai, nangma aw ka ja nom kit tauve. Tuni hin Pathen, nangin na thuthenga nei jasah bang. Na kelngoi hon nangma aw aja in, nangin jong na kelngoi ho aw na ja e Pakai, tuni hin Hepa. Ka nam sung uva thil hung thilsoh ho um teng ahile Pakai ka Pathen, leiset a keihon koima cha namdoh ding le bel ding ka nei pouve Pakai. Nangma bou, nangma thusah bouvin ka kalsong nom uve Pa, lungset tah in Pathen nangin. Na lung ahi ahile, pha nasa ahile Pakai, na chate nei hung vil kit tauvin tin nangma ka hin kou uve. Na manchah gollhang Nek Robert tahsa lhagao nangin na suhhatna, na suhdim a, phatthei na boh dinga hijeh a chu, hatchungnung ka Pakai u Nazareth Jesu mina na koma ka taokhom u ahi. Amen. Bana Bible thumun a konin chomcha tilkhouna nanei u hitin. Tuni hin Bible mun theng itam sei pen u le pulpit sermon a jong itam jah pen diuvin ka tahsan in. Pathen chu lhagao hin, ama houten, ama hina lhagao a ahou ding ahi tia Pakai Jesu Christa kamchang Samaria numeinu toh akihouna. Hiche hi tuni hin athah beh in gel u hitin. Bible ivetna, mihemte hindan ivetna hile, adihlou beh a jong hi Pathen ana kihou kha thei ahi. Hatchungnung hingjing Pathen, thengchungnung atheng a thengpa jong chu ahouten lam dihlouva ana hou kha thei ahi. Ahinla milim semthu tengle hatchungnung Pathen hilou, lhagao gilou engse ho bel a, hichu ka Pathen ahi tia thing le song bel a pang hon jong ginchat lou beh a lam dihtah a chu a Pathen alhem khat jong chu ana hou thei kha ahi. Ahinla tunia kichat um pen chu, hingjing hatchungnung atheng chungnung pen chu adihlouva ihou kha diu chu kichat um pen ahi. Hichun tunin ka insung mite ho, chulaiya ka tahsan chankhompi ho nahiuvin, tengle ka nam chankhompi ho, tunia hi lunggil tah a Pakai dong puma taona toh thoa hiche hi giltah a gel diu hin temna kahin neijin. Pathen hi iti hou diu ham tin thudoh kibol le, ama deidan a ihou diu hei, eiho deidan a ikihou diu ham tin lhenna kibol le, ikam u chun ama deidan a ihou diu ahi iti mai thei u hi. Inun ikhan u chu veleu hen, idei deidan a hou ding joh a khu kium kha ji ahi. Hiche hi nam ilhahsam nau le, Pathen in anamlhen mite ho, adeh a tahsa namlhen Israel te ahin, lhagao a khanga alhen nang le kei ahin. Hiche nam ho chunga hi, eiho inun ikhan ho hi ikamchang uvin, Pathen nangma kadei lhon e, nangma dei dungjuiya hi kahou ding nahi tin samsam jongleu hen, inun ikhan uvin ajil lou phat tamtah um ji ahi. Hijeh chun tulai Pathen ihou dan ho jong ivetna hile, anopna thei lam pangpang a hi Pathen kihou ta. Tengle ima jouse hi mite hon granted a kilagam ta. Tahsa kisuhgimna ham, alam khat le kineosahna ham, tengle Pathen but tahtah a butna hi um behseh louva, amin khat na hi, jingkah nilhah duty khat na hi kibol a, anaran khat na hi kiche gam hita chu. Hijeh chun eihon ihou pau hi la atheng atheng, eiho la inun ikhan la theng mo pen kihi kit. Hiche chu Pathen lunglhai ding hinam ti hi tunia giltah a igel diu ahi. Thenna hinkho iman lou jeh uva chu ichung uva lhagao gilou pansat le lhagao theng pansat lou dan hung kihedoh talou chu. Nang le kei chun thenna hinkho iman louva, Pathen a dinga kicheh tah a ikipeh lhah louva ahile, Pathen chu lhagao hintin, nangma tahsa le hinkhoa chu hiche lhagao chu kilangdoh jou lou ding chu. Hijeh chun Saul chu Pathen lhagao in adalhah lam akihet lou banga, tulai Christian tamtah Pathen theng chungnung ihou vang uva hi lhagao in adalhah. Adalhah lam kihet lou tamtah akium ahi. Ahile tulai a isei u le ichepiu, akhang toh kitoh a Pathen hou ding. Tulai hi technology khang ahitan, ni nunung lam chu ahitan. Chihna in van thamjol aphah ding hita. Ahile hiche ho toh kitoh a hi Pathen hou ding ahi ti hi lam ni a sei thei um in. Ahile tunia isei got u chu, vannoi leiset thil chu kikhel jing hi chu. Hiche kikhel jing lah a chu akikhel thei nang le kei lha hi chu. Ahivanga Pathen akikhel lou khat um ahi chu. Akikhel lou jong chu leiset a akikhel jing lah a chu um ahi chu. Hiti chun nang le kei in hi Pathen ihou ding dan chu ilhan khel ahile, akhang toh kitoh a chu, nangma dei toh kitoh a chu Pathen nahou kha le, Pathen lhagao nakisuhnu ding ahi. Hiche khoh tulai a, taona thathua kagel le kakibutpi pen chu Pathen. Hiche nangma lhagao nahi a le, nangma tahsan ho chun lhagao hina chu iti kahou ding ham ti hi chu kei kakisah lalpi tulai tah ahi. Mihem in eima chondan kinei chu, Kuki ten jong chondan inei u. Culture, social culture, a generation and generation a hung um peh. Ahile hiche ichondan u chu Pathen dei jong um intin, Pathen deilou jong um ve ta. Hiche ichondan u chu Pathen dei jong um intin, Pathen deilou jong um ve ta. Pakai Jesu Christa itahsan vanga chu hiche tahsa a Kuki cha khat hina a kachondan, ka culture, ka custom chu kapei theilou khat um ve ta. Ahile hiche ka custom, ka culture, kachonna ho toh kapei theilou. Ahivanga hiche pumpuma chu Pathen kahou ahitah jeh a chu, ka custom, ka culture chu Pathen lunglhaina hinam ti chu kavet lou a, keiman ka custom, ka culture hita chu kache a, Pathen lhagao achom a kakoi a, keima custom achom a kakoi a, kache teng ahile, hiche chu Satan in ana pansa ji a. Kei hetlou kah a chu Satan in Christa a kona gamla tah in akoi ji thei chu. Hiche hi che dan, lhagao lampi jot dan, ithip lou phat uva hi lhagao mangthai ding tamtah kium a, hia chu Pathen in imut mil gam phat uva chu ithoukhang uva hung chu Pathen thangvah in um hen lang. Eimu mil jing ho, hiche khanga lhagao a lampi jot lou ho, alam vaidon ho chun Pathen in chuva avel vel a o a eihoupi vang ajah thei talou chu. Thil chu alui khat um intin, Pathen tahsan kiti chu kikhelna ngen chang hi bou chu. Stake lou pi chu. Kikhel lou pi a Pathen tahsan kiti chu, chu chu jou kisei bou chu. Pathen tahsan anisin, Pathen Christa cross kakiput ne tia nache le, anisia nahin dan kikhel ding tina ahi chu. Nachon dan, nalamlhah dan, nathusei dan, napao dan, ani nia chu hinge. Chamkim kihilou chu, kilhul intin, kilhu kit intin, kilhasam intin, thodoh ding, kipat ding, athah hi hi kum ding ti chu Pathen in adei hi chu. Hia chu nangin Christa katahsan e nati a, nanunna kha nakikhel lou va le, phachom lou. Kana lou e. Pathen thu hangsan tah isei a, Pathen thu sangtah isei a, theology degree sangtah inei a, isei a, eiman athu init lou va, ijui lou le phachom lou. Aga um lou tina ahi. Hia chu thil kiti chu alui pa chu ichepi teitei le, hinge Pathen kasei bang chun, Pathen lunglhaina jong um maithei, alunglhaina jong um ding chu. Lhekhan thim angai e. Khatvei jong kasei kha tan, Pastor Elvis Nehlal in la asem in. Masa la sem, ala kai khat chu duty post la hi chu. Duty post la chu akai chu amanchah a, alachang akhel a, Pathen thucheng lachang akoi chu. Akoi vanga chu ahithei lou khat um chu, ka insung mite ho. Ala ama katei model ve kihilna dia kasei hi. Tulai khangthah ho chun duty post la helou ho chun Pathen la ajah chu. Hiche duty post la kei khanga pat noi lang se, guitar toh anama uva duty post tia nungah khat gel a sa ho chun. Hiche la chu Pathen kivahchoi uva akai chu love song a nakimang kha a chu kisumil lou chu. Kigeldoh chu. Tulanga simi Pakai kahung e naheng lam jon in ti chu. Keiho khanglai a nakisa chu, buchun kahin poi duty post lama kiti chu. Athu chu kikal ahi chu. Aman ala kai aman a, athucheng akhel chu. Athucheng akhel vanga ala kai kikhel lou ahi chu. Hia chu tu tabanga ihin sung e, ihinkho jong hi. Pathen thu ihet nau, thucheng lacheng iman u kikhel vanga inun kikhel lou na. Duty post la tabang chu hichu. Hiche chu hung kisah po le Pakai kahung e ti chu hung kisei jongle, duty post hung ging le chu. Hia chu ala chu Pakai kahung e ti chu isem ding mong mong le, a duty post le kei chu aman aman lou di chu. Apum changa kikhel ngai chu na. Pathen in jong chu pum changa hinkho pumpia kikhel pa chu dei chu. Solfa training khat ve kaga jao le, ka instructor pan la nasem diu, la kai umsa khat athucheng gol dan nakithem chu diu ta. Kei jong chu ka eng khan a, la chang umsa khat, la kai umsa khat na chu thucheng kaga gol chu. Pakai nang bou kamonna dingu, hi neiloi leiset thimpi noiya kati chu. Ala chu, thucheng chu, Pakai tapanga, Pakai kouna kasei vanga chu, mil jou ponge, bang jou ponge, tina ahi chu. Akei chun, a Pathen sala kainei vanga chu, angai ho chun, he, chipa, mil jou ponge, bang jou ponge, iti mu chu. Kikhel lou kei chu. Na. Achuti ahile, hiche chu, hitabang chu, mil jou ponge, bang jou ponge, min ageldoh louna dinga chu, akei jong kakhel ngai chu. Pum changa kikhel chu. Hia chu, Satan khon toh kakhon nadonkop thei lou ding ti Pathen chu seina ahi chu. Ahile ichonna khat uva, Pathen hou kiti chu, kikhelna pumpi kikhelna chu hichu. Lhagao ma kona kikhelna tahsa kati ahipoi. Lhagao ma kona kikhelna, Lhagao cholthouna kona kikhelna umlou chu Pathen kahou ve ti jong chu Pathen ja hih ve. Tulai a ipi bol uva. Hun akang tha. Chona hun chu akang tha chu. Ahivang tulai akhang toh kitoh iti uva. Hun chu festival khat ibol uva. Ahivang ivet na le pa, thilha ho koma kilhei nei chu. Pu le pa te akang tha uva thilha ho lung ana hol u chu chu na. Ahile tulai Christian khang ahi tia ta, pu le pa ten ana bol pau chu ibol u chu. Ibol u chu hun kiti chu Pathen thangvahna kibol lou, thilha te vahchoina ahi jeh chu, thilha te ana sumil lou piu. Asumil hih ve ka nam mipi te ho. 2023 a hun aman u chu na. Eihon kihelou hiche langa vantil gilou in asei. Phun asam dan, eithoi dan, einuisat ve ti chu la. Hilanga ho chu Christian ho ngen in hun aman chu. Hilanga pa hin lunghang chu. Phatecha bol mo ham bol uva jongle inuisat ve ti chu. Hia hichea phun sam pa khu, nikho khat le hichea hung ding, ngaidam hung thum de ti chu. Aseisa chu le na. Kum khat jouva hung hilou. Cha chu kinong kakihoupi chu, he pa, ipi ti mong mong ham kahoupi chu hoita. Kidang kasah val chu. Um ti helou ta chu. Kabol vang ahithei he ti chu na. Hiche nia chu YouTube a nave ho chu nahet diu chu. Hui kipei a na. Ahol ho suhsetna. Ken kabol e ti chu. Hichu chu thil kidang hi chu me. Ahile, ipau, ipu chu hichea hunga. Ahung hilchehna insung langa ngaidam athum chu na. Ahile, hitabanga thilha te kipana thei chu, nang le ken kachondan hitia Christian chondan a ikikailu, ibol bol vang uva chu, Pathen kipah lou ding ti ahi chu. Hiche chondan lamlhah hi, ikhel lou uva ahile. Hia chu ichondan pau hi, mi jousen achondan ama culture, custom chu min dopsang ding ti hi min agot kei chu. Nang le kei in igot chu. Hiche jeh a hi gal le tol um ji chu la. Ipi bola leiset a gal le tol um ji ham. Hiche ho kichoisang tona ding. Keiho, nangho, tia kipumkhatna dinga Satan in amanchah. Custom culture ho chu chu. India Constitution in iphalpi u lou mo, Article 29 a khu kisei khu mem. Koitabang ama chu Indian citizen ho ham le pao chonlah nei uva ahile, aham apao ho chu mon protection kipe thei uve ti phalna eipeh u chu la. Hiche dungjuia chu min akibol ahi chu. Tua jong ithoh lal kei u. RSS, VHP kiti ho hin. Ipi agel u neisah ong. Nangho chu India Christian hi dauvin, Hindu Christian hiuvin ati. Lhagao thu le la jong abuipi behseh lou pi chu mo chun. Culture. Hindu te chondan a ichon diu. Pathen ihou le Hindu te chondan houvin ti chu. Chu ijol nau a. Amaho chondan a ijol pau chu, tua isei pau chu. Amaho chondan chu Pathen dei hi ding na. Question lentah um ahi. Hindu te chondan chu Pathen lunglhaina hi na dia. Thingphung noiya gakun na, gatao chu Pathen lunglhai dia. Hilou chu na. Hitabang chu um ahi chu. Hia chu mi hin. Ama hina culture. Akisonpi behseh, atahlang behseh teng ahile, Pathen dou mama tamtah abol chu. Eiho jong inam u chu hichu. Pakai Jesu Christa tahsan sanga Kuki chapa, tah chanu, tah chapa na, i kihanlho pau, i kisonpi jiu lai. Hicho hi chu. Lekhabu Sadhu Sundar Singh and the Indian Cub kiti lekhabu a chu ipi kisei a. Sadhu Sundar Singh in thil khat ato chu. Train a ache lai a hi Brahmin ho khat amu kha chu, ato kha chu. Hiche Brahmin pa chu boina anei, dangchah a thi kigo hita chu. Twi ducha a thi kigo hita chu. Alaicha phat na hi, akoma passenger dang ho chun twi donsah ding tia khon a twi sun uva apeh u le adon lou pi. Ipi jeh ham tile akhon chu Brahmin khon hilou chu. Hindu khon ahi jeh a chu akidah. Ahivang asunga um chu twi hi thotho. Akhon chu kikhel hen lang hile adon ding chu. Brahmin nam uva mo tin Brahmin ho khat akhon chu kido hen lang twi chu kisun le adon ding ta chu hiche pa chun. Hiche chu, hitobanga chu mi hin ama chondan pa hi thipi ngam khop a hi min anei. Jang chu eihon ichondan ho hi, hinge, i identity u sumang ute kati lou pi chu. Nang le kei i identity, nahina, nachonna pa chu, Christa hinna thupha toh kitoh hinam ti chu, gel ute kati chu. Tua jong flag in sem u na. I kinel u ta chu, ahoi, ahoi poi. Kei vang chu ahoi le hoi lou kasei lou pi. I kitoh diu pa bou chu na. Ahivang flag nga kitoh ding ho vang chu kaha ginchat behseh ahi a. I kitoh diu le sona kham ta ho i veu hi la, chom chom po ta hi la. Na. Apon ho mong mong kitoh ding kati le ahi. Ahinla tunin kasei nom chu thil dang ahipon. I nam chonna sanga Christa chu i koisang lou lai chana i nam chu khangtou lou ding tina ahi. Tunia nangin nahina nachonna chu anoinung pena nakoi lou a le, Pathen chu lhagao hin tin, ahina bangtah nahoudoh thei lou ding ti chu i seidoh nom ahi chu. Tia chu, Pathen in ama hou ding dan eiseipeh u chu. Numeinu koma asei chu, ijeh inem itile Pa chu ahou tahbeh hon, lhagao le thutah a ahou diu phat ahung lhung tan, tuni koma aume ajeh chu. Pan hitobang mi ho bou ama hou dia ahol le ahije. Pathen chu lhagao hin, ama houten ama hina lhagao a hou diu mong ahi, ti chu. Lhagao le thutah a Pathen i hou diu hi, Pathen in adei hi. Nangin nasemthu, nangin nahina, nangin nasemthu, decoration, innovation nabol, thil thah thah napohdoh a, Pathen lung nahol got na hile, hithei lou ding tina ahi. Hijeh chun tulai a i hin dan ho hi, eima lunghina, doctrine i kisem uva, chudungjuia chu Jesu Christa nung i jui. Alam khat le hilanga Pathen i tahsan khat chu i sei uva, Bible eima deidan a i kile uva, i hil uva, Pathen lhagao pang hei pang lou ham kihe lou, Pathen lunglhai hei lunglhai lou ding ham kihe lou, eiman pha i sah khat na chu system khat kikoi a, chua chu Pathen kihou chu. Thuphon in chu kakidah ahi ti chu. Bible chu nung vet leu hen, Bible a Pathen mite hon jong, amaho innovation, amahon pha asah dungjui uva, Pathen ahou ji teng le, Pathen in achung uva ipi na atoh am. Cain chunga chun ve leu hen, Cain chu lou bol mi hi chu, ahile anaopa Abel chu kelngoi ching mi hi chu, ahile Cain in jong thil atoh, Abel in jong thil atoh. Cain thilto kisang lou, Abel thilto kisang na. Ipi jeh a Cain chu ama thilto chu kisang lou hidem? Pathen lunglhai lou chu. Bible a chu khuti kha chi mong ti chu umlou ahi chu. Ahivanga chu aman muchi chivo abol hi a. Kikhol le. Muchi lang chu happy vaithon ati ho, amot ho po khan to hi mai thei. Ahoi pen jong hilou mai thei. Teng le, hiche Pathen anga kilhaina dinga hi, gan thisan jo hi poimo inte, gancha jo poimo inte jong chu agel lou. Pha asah khat chu, an che lou mu chu alahdoh a gahou jing ahi chu. Pathen in apompi lou pi chu. Abana, ama Abel gancha kilhei jeh a chu khonunga Israel mite hon gancha kilheina Abel phattheina chang chu min ahe geldoh a, gancha kilheina ama kona chu hung kibol e chu Bible them hon asei chu. Ahile, Abel, Cain hinkho mang ding dan chu inung vetna hile, ama tahsanna hi pilhing jap lou hinte. Teng le, ama alungput chu theng lou hinte. Asopipa thana thei lungchang jong lungput anei jeh a chu. Lungtheng lou pumpum a, Pathen a thilto akoi jeh a chu. Pathen in asan lou, asanpeh lou hi dinga ginchat um ahi. Jeh a chu, Genesis bung 4 chang 9 a chu, Pakai in ahoupi chu Cain. Nasopipa Abel la em? Tin Pakai in Cain ahin dong tai, aman, Kei kasopipa ching gunset kahi ong, tia Pathen chu kinelpi chu. Abel atha chu, atha phat na Pathen in Abel thisan ahin hol a, nasopipa le em, hoiya nakoi hitam ti chu. Vo Pakai, kabol khel tai, kachon khel tai. Tolthat kahi tai tin kisurrender le kilom chu. Aman, kei kasopipa ching gunset a um kahim ka kiti nopsel nalai chu. Ivet na hile, Cain chu alungthim thenglou. Thenglou pumpum a kilheina abolna chu Pathen in asimpeh lou ahi. Nadab le Abihu kiti Aaron chapate ni. Leviticus bung 10 sunga chun aumin, athusim sautah seipou hitin. Amani hin, Pakai thupeh beiya hi Nadab kitipa le Abihu, Aaron chapate ni hin, meilheng sunga hi meihol akoi lhon a, Pathen kilheina abol got lhon chu. Meihol chunga chu gimnamtui asun lhon a, Pakai anga hi achoilut lhon a, kilheina agabol lhon chu. Hetman louva chu Pathen lunghanga ipi abol ta a. Mei chu maicham phunga chu hung konga, amani chu akah chu. Apa chu thempu ahi vanga chu, apa dong louva, amani pha asah tah a, Pathen a kilheina agabol chu, Pathen akiphindoh lhon a, Pathen lunghanga, amani chu mei-am in akah chu. Achuti ahile, Pathen kiti hi lungsoh toh ahihou va ahile, Pathen hi alunghang thei in, akisunuh thei e ti jong geldoh jiji ngai chu. Ahile, Saul, thusim chu gave leu hen. Saul in jong achamtah a thempu natoh khat atoh chu. Kilheina gantha abol chu. Ama bol ding hilou chu, Pathen in ama angense lou pi chu me. Israel lengvai apoh a, Israel mite chu gal a kona vengbit dinga Pathen in akoi hi chu. Ahivanga ama kikumna lou ding beh khat, thempu kin agabol a, kilheina agabol le, Pathen lunghanga Pathen in atou leng, atou muna kona alahdoh a, David kitousah hi chu. Ahile, Judah lengpa Uzziah jong chu, ipi ti tam tile, Thusim bu nina, bung 26 a kisei chu. Ama hi, aneo a pat a hi, mi lunglhai lhai aboldoh chu. Chapangcha, kum 16 ahi a hi, apa Amazia khel a lenga tun u chu. Ahile hiche chapang Uzziah chu hung khang len len a, kum 16 ma leng hung pupa chu, Israel, Judah gam a hi kum 52 lengvai poi ti chu. Kum 52 lengvai ahin po phat na chu hung kihoi thosa, hung kiletsah ta chu ipi bol ta. Ama jong Saul banga chu, maicham phunga hi gimnamtui hal dinga hi che kit e chu. Ahile chua chu thempu Azaria kitipa toh, thempu hattah 80 akiti Bible a chun. Hiche thempu chungnung toh, thempu hattah 80 ho hi che uva, lengpa Uzziah koma hi, lengpa, gimnamtui hal dingin in dan sung nunga, Pathen houin a khun lut hih beh in tia hi, agajol chu. Ahile ama hi nomlou chu. Leng hita kum 52 lengvai hung kipu ta, gal kijou ta, Philistine te toh kisat kijou ta, tia kisong chu. Hiche ajosah pa chu Pathen hi a, hiche Pathen chu aman ataitom a, jabolna neilou tah a, hiche Pathen maicham chu agabel a, gimnamtui agahal a le, ipi ti tam, achalpang vun jouse atol e kiti chu. Atol phat na chu houthua, Judah houthua ama hi, aboh a kisim a ahinkho lum kei a, vaihom a jong kilam thei talouva, achapan leng apoh a, ama in dan sung nunga. Achalpang vun tol lheh nu chu dam thei talouva, Pathen gotna chang ahi chu. Hiche tobanga hi, Pathen mi masa ho jong, Pathen in ana manchah, ana tun u, leng hon jong, Pathen lunglhaina hitalouva, ama lungsoh toh a Pathen ahou phat na, Pathen in gotna nasatah achung uva, akoi ji ahi ti chu Bible a imu chu. Hiche ho jouse hi, tu khanga, lhagao khanga kihilna dinga, Bible a um ahi chu. Apoimo louva le Pathen in sallha tave ta. Tuchana Bible a um pa chu athusim Indian history, Indian national movement sim dan a ikingaito a isei them pa chu hilou dingin, Pathen lhagao i na itoh nauva, lhagao lampi ijot nauva hi chingthei tah a ichena diuva thil ho ana lhung masa ahi bou chu, Pathen thangvah in um hen lang. Ahile New Testament a lang um chu la. Ananias le Sapphira hinkho chungchang, Solchahte bung 5 chang 1 na pat a 11 sunga khu kijih kit chu la. Ahile amani chu ipi ti ham iti ahile, midang hon ana bol u chu, anei anga ajoh uva, hitia chu seichoi ho koma hin choi uva, chaga genthei ho ahoppi jiu chu. Kiphal theng tah a toh u chu. Ahile hiche toh chung chon uva chu, mi tilkhou va jong pang ji, anei anga itcha louva ana toh jing khat, Barnabas kiti pa jong hin, louching khat anei je, ti chu sum asoh a, solchah kengbul a ahin pe a, lunglheisel le lungthengsel a ahin pe chu. Hiche chu Ananias le Sapphira jong thangse chu. Thangse a mi bol bol chu abol kit lhon chu amani nupa hin, kilungtoh tah a, jou kithutoh teni nupa hin, amanin jong alou khat lhon chu ajoh lhon a, akeh khat akikoi lhon a, akeh khat seijui ho khut a agakoi chu. Vetau ka insung mite ho. Amani thu thu hi chu. Akeh khat akoi a, akeh khat amanin kikoi chu. Ahile chai Peter in aphoh chu. Ananias, ibola nalungsung Satan nalo dimsah a, Lhagao Theng najou lhem a, gam man akeh khat chu nakoi den hitam? Gam chu najoh masang le najoh nunga jong nathu thu hilou ham? Ibola hitobang thil hi nalungthima navop ham? Mihem hilouva Pathen joh najou lhep ahi bouve, tia Peter in ahouset chu. Ahile gave lou chun chulai tah kalahdoh nomna chu. Midang ho jong atoh chu la, Barnabas kiti pa jong atoh chu la, amani nupa jong atoh chu la, ahile Peter in jong asei chu la, najoh masang jong, najoh lou masanga jong, sum jong, leiset jong chu, nangma thu thu ahi ti. Ahile, tua ba najou lhep em tia le, athua chu ivet na ahile, Peter jong hi ipi seina ham, hetdoh hah ahi chu. Ahivanga chu, phatecha, ipi ti Pakai Lhagao chu alhep patep lhon ahi dem amani hin. Gam chu ajoh masanga jong ama hi a, sum asoh a jong amani thu thu chu la. Anop le akeh khat ape thei, anop le abona ape thei, ama thu thu chu la. Ipi tia Peter in hitia chu amani chunga hi aphon khum ahi dem? Khatna a, midang bol bang banga chu amanin jong gam man jouse chu sum asoh lhon teng le, seijui ho khat na pe dinga agel lhah sa lhon hi teitei ding chu. Ahivanga sum chang chu ahin mu phat na chu, alunggel lhon chu decision la chu withdraw. Pon noiya chu kihou kit lhon tave to. Sum amu phat na chu withdraw bol lhon a, akeh khat chu ahin pe hi ding ta chu. Amani chun, o, hiche kipe jongle phanante, tia chu agel lhon hi maithei chu. Peter koma kajoh teng abona kanpe ding tang kasei masa lhon lou pi chu. Ahivanga Peter in lhagao a kona chu, hiche teni nupan atoh ding lhon, agel masang lhon a, akigel lhahna lhon banga achon lou pa chu, lungtho nei le lungthim theng lou tah a na atohdoh lhon pa chu, Peter in ahet jeh a aphoh chu. Ajeh chu Pathen in jong Isaiah bung 16 ma asei chu la. Mihem in polam melput aven, ken vang lungthim put kavet ahi bouve ati chu. Hiche Pathen mi lungsung, mihem lungsung vepa chun, amani nupan polama atoh lhon toh, alungsunga ana gel lhon chu, aki clash phat na chu, Peter in hitia chu asei chu. Ahile, ajipa thita a, Sapphira jong adoh kit le, Sapphira jong jou asei kit chu. Chua chu Peter in asei chu, tahsan bei ho, thet um ho, jousei ho, Pathen in athet tah ahi ti hi aphondoh ahi chu. Hichun tunin ka insung mite ho, eiho chunga jong hitobang chu um ahi chu. Pakai o najah a, Pakai Jesu Christa natahsan a, Pakai nangma cha kahi, tun naseijui hitange tia ikipeh lhah vanga, lungsung gil tah a nangin decision nalah kha a, nalah dungjuia chon talouva, vannoi nopsahna toh, namu, nama, naneh a, nato, namu toh, nasuhto, naneh a, navet nom nom, navetna, nache nom nom na, tahsa nopsahna nache ahile, Pathen in, hilanga, Pakai, Pakai tin peng jongle chun, Pakai na o ajah lou ding tina ahi chu. Hia chu amani hinkho thusim a kona imu chu hiche chu ahi. Hichun, achunga kisei ho jousea kona imudoh thei u chu, mihem in asemthu, Pathen ihou dan ho, limtho thu ho, innovation, ama chihna thepna kitongdoh ho jouse chu Pathen in aho e, athet e, ti chu imuvin. Tulai khanga hi, Pathen thutah sanga hi, semthu, polam vet hoi, jep hoina ho joh hi che a. Tunin, chulai muna, taona item kala a, Pathen thu hin kasim a, Pathen lhagao in eipeh kasei thucheng ho hi angaida tamtah um ding chu. Ajeh chu ken degree title kanei lou. BTh beh chu, GTh beh chu ga hi leng. Alam khat le Bible ECT a gakai kha beh chu hi leng na. Fail jong lang kati. Min angainom mai thei chu. Ahivang chutabang chu ta chu, ina kol u sang gam ta. Tungai degree title neilou ho chu pulpit jong kipe ta behseh lou chu. Bible ajil nam mo, na. Lhagao anei nam ti kikhol lou chu. Degree title anei nam ti chu chu. Hia chu atong hon jong hiche ho songa chu atoh teng ahile, gogam kihi chu. Hia chu Pathen Lhagao vin. Nahon nakiphuhdoh houbung ka lhagao kakoi poi ti chu la. Ti chu chu. August tarik 7, 2023 ni a ipi asei a. Nangho, keima sangin nachihna nalheng un, nachihna nasong jo tauve. Hiche chihna ho khu keiman kadei poi, kakideh e. Ka anga hung lhung ding khatcha aumpoi. Ka anga hung ding chu ngailutna a vai kihom ding, chu keia hung lhung ding ahi. Ajeh chu keima ngailutna Pathen u kahi ati chu. Ngailutna panglouva, chihna thepna hitile akilom dem, hitile aphat dem, hitile mi athanom dem, hitile mi akikhom atam dem, hitile mi alhim dem tia, lhagao donglouva, panglouva, mihem chihna kisong ho chu Pathen in kakideh e. Hiche thua kibolsem thua nakitong ho chu khatcha kakom hung lhung poi ti chu. Pathen thangvah in um kati chu. Hichea adih atah lhekhen them Pathen hin tin. Tunia nang le kei in semthu a Pathen ihou hi Pathen a dinga kidah umtah ahi ti iseidoh nom u ahi. Aban le First Samuel bung 4, bung 5, bung 6 sung khu ivet na ahile Israel ten kitepna thingkong akisonpi thu aum e. Hiche khu tulai Christian ten jong Pathen ikisonpi dan u toh kaga lah nom khat aum e. Ajeh chu tulai Pathen ihou jong hi, malai a pu le pa te hon kicheh a maltong nahou uva, tahsa nei le ngou houna ding, cha tamtah neina ding, sum le sel sana dangka tamtah nei ding ana hou chu. Hiche tobang thim a chu, tulai Christian ho jong Pathen ihou vang uva hi, inchen louchen, tahsa inchen louchen, sum le pai muna dinga Pathen hol kitam ta chu. Hiche leiset hi dalha a lhagao gou kikholna dinga Pathen natong le Pathen hou hi kitam behseh talou chu. Hia chu Israel te jong hitobanga chu phat khat a hi ana um uva, Pathen chu amaho nopnop bolsah dinga hi ana gel u chu. Hia chu ipi ti ham tile, Ebenezer mun ahin phah uva hi Israel te hi Philistine te toh kisat dinga imu chu. Ahile, Philistine te toh kisat dinga amaho chu kisong u chu. Pathen in umpi natau ati chu, atahsan thou chu Pathen chu. Ahivanga amaho in Pathen lungdei abol lou chu. Pathen lungdei a chon lou, Pathen lungdei hol lou, Pathen lunglhaisah ding gu lou a, Pathen chu hiche kitepna thingkong chu alim chu akimoh sonpi uva. Gal kakon gu chu. Ahile cha hi, Ebenezer muna kingah pet uva hi Philistine te toh gal kisat uva. Amaho kinepna bang talou. Kitepna thingkong akoi vang uva, gol la lou uva. Philistine ten, Bible a chu vele Israel te mi 4000 athat e ti. Tohna hilou chu. Mi 4000 athau ta chu. Ahile chuphat na chu ipi ti tam tile Israel te lamkai ho phun ahi chu. Aphun nau hi First Samuel bung 4 chang 3 hin simphong inge kati. Hitia aphun u chu. Itia tunia Pakai in Philistine te eijohsah del u hitam. Pakai in eilhonpi uva, melmate a kona eihuhdoh nadiuva, Shiloh a Pakai thingkong gapu din, kon taute ti chu. Itia Pakai in eiti kimoh johsah ham, iti dan a Philistine te eijo thei ham eiho. Pathen nam lhen kia, ipi jeh a imoh jo thei u ham, atiu chu. Ahile chuphat na chu, Shiloh a gache utin, thingkong chu gapu lhau tin, Philistine te hi sat taute tiu chu. Ahile sei banga chu Shiloh a gache uva thingkong chu agapu u chu. Agapu uva ipi ti tam tile, Philistine ten ajah tau chu. Israel ten kitepna thingkong hi ahin pulha tauve tile, Philistine te kichau ta chu. O, hiche Pathen ahin polhah pau khu. Egypt gam a kona jong thil kidang bol. Egypt gam a kona hin puidoh a Pathen u chu hin. Hiche hi hoitah a kigot tup uva isat lou uva le Israel te hi ijo lou diu ahi tia. Amaho jong kihan lou uva. Pasal panin pang u hite tia Philistine te kihan lou uva. Israel ten Shiloh a kona kitepna thingkong agapu akuipiu. Hiche aum sunga chu attack abol kit uva aniveina. Ebenezer a attack mi 4000 atha jou uva chu. Aniveina attack abol kit uva. Chua chu mi 3000 atha be kit u chu. Ajo dih lou piu chu Israel ten. Thingkong Shiloh a aga kipohlhah vang uva chu ajo dih lou pi. Philistine ten ajo thou thou. Ipi jeh ham itile ka insung mite ho. Hiche Pathen le Israel te kitepna hiche thingkong chu. A thingkong chun thil abol ding ahi a, kitepna neipa chun atoh ding joh ahi chu. Pathen thangvah in um hen lang. Hiche atong ding pa, lungsul hei louva, alungthim gel louva, ama lungnatna thei ipi kabol doh uvam, kisih a Pakai kabel diu ham ti pa gel talouva, athingkong chu akisonpiu. Eiho pumpi kisonpi type chu kati. Kimo sonpiu chu. Imepil thon thei chu eiho ang chu. Thon thei chu. Eiho pumpi hi, ichenkhompiu chidang namdang ten akichat chu. Kei jong kakichat hi na. 93 laiya chu Chingphei langa kikaptona khat um ding. In le lou gam le go hal ding ta, chilanga kona than lou le. Ei dan dan a chu. Kei toh kaloipa chu nam ngailu ti dan a kaga kon hon chu. Chini pumpi kakichat dan dan chu ajeh um poi. Galmite sang kakichat chu. Ipi ham tile, Chingphei a khoto a khu duty post khat na koi u. Hoitah na koi u. Pumpi len a len khat hi. Hiti dung hinte. Ana fit u chu. Ahile, keini jong noila kona khong hon kartu sa kan kipu hon chu mi Chingphei a kisuhto ding ti ba. Eimi jong kinal ji chu. Ahile khong hon keini jong chu, duty post khat um tai. Khong hon e, na ha ti sa. Kuki chapa, keini jong, thakon in khong hon e, ka ti. Hiche duty post u mai chu, ahile, khat beh a chu hung potdoh. O, nahung u ham o, hin tile pha ding a. Pumpi a chu idoi u chu lo. A pumpi chu tol le, hilanga kache hon le, hilanga doi, ata ho tol le le. Ahi e, keini kei bou ve. Eo lou chu. Ahile khat pa chu, asung langa kona chu, amai le le kimu na, atahsa pum doh lou. Thip tak, ahin ti chu. Pumpi tah, keini jong kanei pepe la, kakom hon a tah hi, ahin doi ta chu. As, kati kithing le, pumpi ni doi kiti chu nom lou ahi. Bang langa kakal le bang langa lo. Ha, tuni vang hi koi gal kon um lou chai kithi ding tai. Kati hon chu. Hinge, damsel ban chun, kom khat pa chu hung chom doh in. Ding tak! Koi nahi? Ahin ti hon la. Cha chun kakihou cham na na uvin. Kasei nom chu ka insung mite ho. Israel ten jong hiche kitepna thingkong chu akimo sonpiu chu. Hiche natong thei, thilbol thei Pathen chu alunglhaina ding chu adon lou chu. Hiche banga chu tulai a Pathen, eima tahsan le ginchat dungjuia Pathen a kilhaina ho ibol ho hi, Pathen a dinga imacha hipoi ti chu iseidoh nom ahin. Ahin, Israel ten hitia mi 3000 atha uva chu, Shiloh a kona thingkong akipoh chu Philistine ten akipoh mang u ta chu. Akipoh uva Israel te chu lungleng tah a um u chu. Ahivang kaseidoh nom chu, Philistine te jong chun, Pathen in anamlhen Israel te toh Pathen kitepna thingkong chu aguh khoh khoh ngai lou piu chu. Pu jongle amaho dinga galjona, goljona hi dih lou pi chu na. Ahivanga Israel te thingkong chu Philistine ten aguhdoh vang uva, hingjing Pathen chu aguhdoh pi thei lou chu. Thingkong bou chu kitol a, hingjing Pathen chun Israel te adalhah dih lou chu, Pathen thangvah in um hen lang. Tunia jong nang le kei, chidang namdang ten suhchimit ding eigo hen lang. Chonse u hitin ama lunglhainan hinkho mangdoh jou hiu jongleng, Pathen in lhagao va, vannoi leiset kisem til a pat a, ka namlhen nahi tauve ti ana phondoh jeh a, hiche ngailutna gui a chu, tunia hi ilekhu uva, ilekhu uva. Tunia hi nachonset sangin ka ngailutna, nalungchang, nalungkhoh sangin ka ngailutna asang jo ahi ti thei chu, Pathen thangvah in um hen lang. Ahile Philistine ten hitia thingkong akipoh uva chu, amaho hamse dih, vangpha dih lou chu. Ekron muna chu apoh lut uva le Ekron khomite chu tipom chepchup natna vei uva, mi tamtah thi lou chu. Ahipoi, hiche thingkong hiche uva um a le, ithi gam diu hita chu, lenga chu kihou a hin le poh kit u. Ahile, chua chu ipi ti tam tile, Beth-shemesh muna hin poh kit u le, hiche lai mun mama chu, mi tamtah tipom chepchup natna nei a, mi tamtah thi kit hi chu. Ivet na hile, chua chu ipi ti tam tile, ka insung mite ho. Pathen in, amite toh akitepna chu asumil poi. Hiche thingkong chunga chu Pathen in na atoh dia chu, Philistine te chunga achuh chun, Philistine te in hiche thingkong akikoi sung u chun, manthahna amaho ding alhung e. Ahivang Israel ten jong hiche thingkong akoi vang chun, hiche thingkong chunga pansa natong ding pa lungsung asuhlheipeh lou jeh u chun Pathen Israel te langa apang deh poi. Hiche Pathen natoh chu het ngai kati. Hichun tunin ipi ti tam tia le, hiche chu ahin lethah nung u chun, thingkong chu Philistine ten ahin lethah nung uvin, Bala muna akoi den tauve. Hiche Bala muna akoi u chun Saul in lengvai ahin putan, kum 20 lang ache tai. Saul leng kichai nungin David in lengvai ahin putai. David kiti chu Israel te thusima jong Pathen lungchang neipa kiti ahi. Pathen mipa mong mong, Pathen toh naicha umpa ahi. Ahile hiche David jeng jong chun leng ahin putan, Pathen thupeh dungjuiyin ami Israel te gamsung jouse ahin vengtup jou tan. Galhang tahtah jong ahin jou tan, Pathen kithopina jalin. Ahile ipi ti tam iti ahile, David a konin ama lungsuhtu semthu, Pathen hou lungput ahung pot tai. Hichu hoiya hung kon tam tile, Bala muna chu che ding, hiche kitepna thingkong chu gapoh a, Jerusalem a koi ding ti hi David lungsunga ahung um tai. Hinge, aman hiche chu hougut ahin, hiche thingkong chu, khulanga Bala muna, Saul khanga kona namo um, Saul chu hougut hilou pa in, khulanga nakoi pa chu Jerusalem a polut ding hijongle, meeting call intin, thempu ho, amopu ho chu, Levi te phung ho chu dong tah to. Dong louva, aman achamtah a decision ala a, hiche thingkong pona dinga chu itoh uva ipi ho lam tia le, sepai 30000 akhop ma. Abana hiche bongkang akut a che uva, hiche kitepna thingkong chu bongkang, bonggari ti ho. Bongkang a chu ahin poh uva, bong ahin kaisah u. Bong ahin kaisah u chu, ipi ti tam tile hichea bong akai pet uva hi, Uzzah le Ahio kiti, Uzzah le Ahio kiti pa hi, amani hin, hiche kitepna thingkong chu atham khah lhon chu. Ahin kai pet uva hi, ipi ti tam tile, Nakon changphol aphah ti chu, Bible chu vele, Nakon changphol ti chu. Nakon changphol ahin phah phah na hi, hiche bongkang chu kilep lele na hile, lhu dih chat ahi chu, kitepna thingkong chu alhu dih chat phat na chu, hiche teni Uzzah le Ahio kiti pa hin aga tham lhon chu. Atham lhon le, ipi soh am tile, amani thi e chu. Thingkong chu phalna neilou a. Mo toh kha chu. Kei toh Pastor Thangneo in, Baba Songhol kaga tup tabang chu chu. Keini chun kakhohsah lhon chu. Oi po aga doh chu na. Phamo kasah jeh lhon a chu. Pastor Thangneo chun tuntun didi chu aga bol a jut hiam hiam na. Keini kakikumna lou lhon dinga kakikum lhon chu. Hia chu Pathen in Satan ahin ti lhon chu. Kei mi lungthim chu asei hi chu. Chutabanga chu hiche Pathen in amanchah hiche thingkong chu apoh ding dol um ahi chu, apoh ding dan um ahi chu. Sakol a bongkang a kai ding hilou pi chu. Apoh ding um ahi chu. Hiche jouse chu Pathen in aman Mose khanga pat a ana gon a, hiche bong, akai ding dan jong, apoh ding dan jong, apoh ding ho jong, phatecha, aman agon toh soh kei chu. Ahivanga, David in, ama lungsuhto a, bongkang a kai. Koi a copy, Philistine ten, thingkong akai pa chu, a copy a, aman jong, bongkang a ahin kai chu. Pathen lunglhai talou pi. Hia chu, Pathen in, hiche apoh dinga asem phung mi chu Kohath te chu. Kohath te chun hichu apoh ding. Kin le dong adang ho bol chu Aaron le achapa te hon abol ding. Asuhtheng ani nga kah ho chu abol ding. Apoh ding penpen chu Kohath phung te hi chu. David in don talou chu. Kohath te phung ho chu kou talou a bong akaisah chu. Hichu Pathen lunghang ahi chu. Hia chu Pathen lungchang neipa David jeng jong chun, ama semthu a Pathen aga hou phat na chu Pathen lunghang a. Chubanga chu tulai houbung tamtah in jong, Pathen lhagao chu i houbung u hi Pathen lhagao in apol thei ding hinam? Tengle Pathen lunglhaina a chu Pathen hi i hou uva i vahchoi diu hinam? Ti chu kihagel behseh talouva, David banga chu alhacha chu kimoh sonpi a, ama dong talouva, semthu a Pathen in, sorry, David in kitepna thingkong ahin polut chu Pathen lunghanna alodoh banga chu. Tunia, tulai tah hi nam sung uva jong, Pathen na itoh ho jong, phatecha ivet na hile, ikidem vang uva. Semthu atam jeh ahi, houbung tam hi chu. Semthu chu umlou le Pathen chu khat bou hi la hi. Hichu khat a ahi bang chan a chu lhagao tah le thutah chun hou leu hen. Hiche kibung khat na hi um hih ve ta. Ama o nangho chu kivaihopna nangho area lhang hitiu te tiu le hin tin. Abung abung a A to Z na kiminvon ahi um dinga katahsan lou ahi. Hiche chu hin tin. April 23rd, 2024, kum 2024 a hi, Pathen Lhagao in hing vil nau ajeh le apol eiseipeh u chu, hiche hi hin simphong inge kati. Tunia Old Testament khanga Pathen mite tahtah David, David jeng in jong, Pathen donglouva ama semthu a, Pathen ahouva, Pathen akisuh lunghang banga. Tunia inam sung uva ipi lhung am, Pathen in eivil nauva asei chu. April 23 a, 2024 ahi. Tun jong nangho kikah a, hiche thu hettohsah dinga keima hung kahi bouve ti chu. Hiche hi ahung lona, ipi jeh ham, Pathen hung lona hi. Nanam sung u kasep chilvah ding ahitan, keima thutah le lhagao va eihou le eihou lou ho, hiche kasutoh dinga keima hung kahi bouve ti chu. Inam sung uva vilna chu, ivil vang uva eiho sung kah jong hi, adan sungnunga hi, atah alhem ilhechan kha un. Hijeh chun, nakol nei jousen ana ngaipha uvin ati e. Hiche thu hi vannoi kahoupina jong ajao pon. Milim hou ho, nagam sung uva asoh atam tah jeh a, hiche ho sutoh dinga keima hung kahi ti chu. Milim hou ho. Eiho isei nau chu. Koi ho ham o milim hou ho chu, eiho ahiuve. Itobang milim asei ham o, ngana a. Nangho thutah a chonna tam tapouve. Nangho lunggel a thutah in nakisim uvin. Hiche chu keima deilam thutah pa chu ahipoi. Tun veuvin lang, ana ngaipha uvin. Nangho milim hou ho le doi le ai hou ho sangin hiche manthahna lampi a chun nache tamjo tauve. Ikidoupi ho, meilhei ho, songphung, thingphung hou ho sanga Pathen hingjing hou a kigelte chun lam phalou, lamse, aphalou lampi tamtah iho tauve ti hi Pathen in hung hetsah u chu. Milim hou ho, doi hou ho khun, alim ho, alim ahou ahin, nanghon alim tahbeh nakihou khah u ahi. Hichu ana ngaipha uvin. Nangho keiya konin thutah in nachon tapouve. Kei jeng sangin jong kalhacha ho, kalhacha dinga nanghon nakitundoh ho, kei thu sangin nala jo tauve ati chu. Chulai tah chu chu. Milim tahbeh nahou uve ti chu, koidang asei lou pi chu. Adeh dia, kalhacha ho ati jongle, ngale pha ding ahi a. Kalhacha ho, nanghon nakilhandoh ho ti chu. Ilhan u chu phasah tho chu. Ilhan jeh uva chu. Saul akilhan tabang uva chu. Phasah chu. Hia chu nanghon nakilhan, nalhacha ho. Amaho thu chu, kei thu sanga, amaho thu joh nalah tah jeh uvin, nangho hi milim tahtah. Nahou lhacha natong ho, hou pat nahiuve ati chu. Tahbeh hi chu na, dih chu, kei cha chu, kalungchang pohkeh jing chu la. Hi mong mong hi chu. I pastor pa tahsan kivoppi chu la. Aman avom e ti la, avom e kiti chu la. Bible jong kiphen ngam lou pi a. Tao jong kitao ngam lou pi a, ama kitao sasa jeng a. Aman hiche khu e ti le, ama oimo ding lou pi chu. Mipi joh i kioimo ngai e chu. Tunin hiche chu milim hou lunggel pa chu ana um lou hile tunia pastor tamtah jong lamvai lou maithei. I suhdih jou diu chu. Ajeh chu ipi ham ti ahile ka insung mite ho. Amaho i teimo nau ahipon i taopi diu va kasei hi. Tunia chu houbung khat phulhu tange, nam khat phulhu tange tile nang le kei chu imacha hilou pi. Satan in nang le kei chu imacha kham isah lou pi. I lamkai ho, hou lamkai, director kiti ho, alen cha cha chu Satan in attack abol ding chu la. Abol teng le ama alhu teng le eiho alhusa hiu chu la. Gomval chu la Satan galsat dan chu chu chu. Eiho anoi langa chowkidar long pang jou lou ho chu, alo lo jong le mi chunga hon hole ba le ti lou ding a. Khohsa lou pi a. Hia chu chung langa ho chu kitana le noi langa ho chu gepsa hi ti chu Satan in ahet hi chu. Hia chu eihon milim hou tah tah tia Pathen asei hi. Hiche Pathen thu tahsan talouva, hilanga mi sei joh i tahsan pau chu Pathen in athet hi. Keima kipana ding nagel tapouve, nathiltoh ho, nanghon nakitundoh u dinga, natoh ho chu keima lunglhaina dingin nagel gam tauve ti chu. I pastor, i lamkai ho lunglhai pol apha jeng. Synod lang ho, office lang ho, alungkim pol le, apha i Pathen jong aphana pha asa nai tia khu, i kilhep lungmong u chu kati. Ana hilou beh dan chu. Nathiltoh ho le, nathilpeh ho chu, keima anga kamaicham phunga hung lhung hinam ti nagel tapouve, ati dih chu na. Kei sanga nagel thupi nau chu milim hou dihtah nahiuve ati sila. Election, houbung election lai le campaign ibol uva itundoh ho, thu thua inun uva, Pathen thu kinung lou pa chu asei nai. Tengle, tunia thumun dinga iseidoh u, Pakai Jesu Christa le numeinu kihouna, Pathen chu lhagao ahin, ama houten ama hin alhagao a hou ding mong ahi ti hi achaina lama gasei kit u hitin, Pakai Jesu Christa le numeinu hi, hiche Jacob twikul, chua chu um lhona kihou ahi. Numeinu hin Pathen hou dan jong chu ahet mama jeng ahi. Ajeh chu ipi ham ti ahile, aman ahet le, hiche khang mite hon achepiu chu, Samaria mite ho le Juda mite hon kitoh lou chu, a Pathen hon houkhom lou. Samaria mite ho chun Gerizim mollhanga Pathen ahou jiuva, Juda mite chun Jerusalem a hou chu. Ahile, Jesun numeinu koma chu, Gerizim mollhang jong hilou ding, Pakai in Juda te thupeh a Jerusalem a hou ding kiseipa jong chu hideh lou ding. Ahinla tun, amatah, tahsa tah leiya hung phat na chu, koi nam koi che hijongle, Pathen houna thei mun, mun khat, mun ni bou tia sei thei in um tapoi. Pakai Jesu Christa umna phat jouse le ama tahsan chate jouse chun, muntin jousea chu Pathen ahou thei tai ti hi numeinu koma asei chu. Ahivang numeinu hin ahet thei lou ahi chu. Ahet thei mong mong lou chu. Hia chu Pakai Jesu Christan thutah le lhagao a, Pathen houna chu lhagao pan louva, thutah jong chu um louva ahile, mihem chihna thepna a, hiche mol a khun um inte, hiche houin a khun um inte, tia Pathen houna chu, Pathen in sima teiya anei poi tia Jesu Christan ahil them ahi chu. Ahile, tunin, Pakai, Isaiah themgao kama ana sei, Pathen in Isaiah bung 1, chang 10, chang 18 na ana sei hi. Kilhaina gantha ho le gimnamtui kihal ho jong kajah nom poi, ati. Hiche kilhaina bol dia mun thenga ache ho jong chu, ka houin theng nasunen uve, ati e Pathen in. Kut nabol ho jong, houthona kikhopna ho jong, kadou jou poi, kana vai e. Nachonsetna uvin nasuboh gam tauve, chu ho jouse chu. Kathei chim behseh in, pohgih dan in kahetai, tia Pathen in, amiten, kilhaina, kithoina, Jerusalem muna thupeh um jongle ache uva, khovah a kithoi u chu. Amaho le amaho kilhem hi a, Pathen a kilhaina pau lunglhai hei, lunglhai lou ham ti chu ahet phah talou chu. Hia chu Pathen in nakilhaina, nagantha nabol ho jong kakite e, nakiloikhom nau, kut naman ho jong kana avai e, ati chu. Ajo jona chu ipi asei a, taona thudol jong asei chu. Iti taovin tao u, nave deh pouvinge, nakhut uva thisan kai nelnul chu, nataonau sang ponge ti chu. Nakhut uva thisan nasonnau, chonset gitlouna jouse nabol uva, kakoma natao tao jeng chu, keiman nataonau sang ponge tia Isaiah themgao kama ana sei. Israel te umchan ding. Tu khanga, lhagao khanga, Pathen in lhagao lampi ijot dih lou uva le, eima lungsuhtuh le semthu a Pathen ihou uva, Pathen alunglhai lou ding dan, Isaiah kama ana seidoh sa hita chu. Hia chu tunia hi, Pathen chu lhagao ahin, ama houten ama hin alhagao a hou ding ahi kiti hi, giltah, thugiltah. Mihem chihna a seichen thei hilou. Pathen lhagao jaona lou le, Pathen lhagao amatah in ahilchet lou uva ahile, kihilchen thei lou ding, thumun khat ahi. Hichun Old Testament khanga jong, Pakai in kintheng abolna diu ana seipeh chu. Kintheng bolna ding ana seipeh a, Mose chu ana hil a, amun muna kinga teng leng Mose in ponbuh lentah ason a. Hiche ponbuh chu houbuh khatna nina ti um ahi chu. Pon indan khat ni um ahi chu. Houbuh khatna um intin, asung nunga chun houbuh nina um intin. Hiche houbuh khatna chu ipi kisah am tile muntheng. Ahile houbuh nina chu ipi kisei am tile muntheng chungnung kiti ahi. Ahile Mose in hiche ponbuh ason tengle Pathen ahou ding tengle koi ho lamkai ji am tile Pakai a kona ngensetna chang ho le thempu hon hiche mun theng houbuh khatna a chu kithoina kilheina abol uva, amite ho chonsetna toh toh a chu kithoina kitheina ana bol jiu chu, kithoina ana bol u chu. Ahile ipi ti tam tia ahile, hiche mun theng mun a chun khangmei khom khat akitungin, dokhang jong aumin, Pathen hetna changlhah 12 aume. Hiche changlhah 12 chu hapta seh le, hiche chu hapta seh le, Aaron in akhel ji a, Aaron khang kichai a chu ngense thempu hon akhel ji, hapta seh a hiche changlhah 12 chu kikhel ji ahi. Ti chu Bible a um ahi. Pathen ahou ding dan, Pathen in dan apeh pa chu isei u ahin. Hiche ho chu melchih joujai hijongle, hi iseidoh nom pau chu, houbuh khatna aume, hiche chu mun theng atiuve. Hiche mun theng a chun ngense lhacha ho le thempu ho acheuvin, mimal milham ho a dingin kilheina abol jiuve. Abana houbuh nina chu mun theng chungnung atiu chu. Hiche mun theng chungnung a chu, anaran thempu ho meimei jong lut thei talou, lhacha ho jong lut thei talou, thempu chungnung penpen atheng a gel u. Theng chungnung pen a agel pau chu, asungnung a lutna, chong chu niseh jong hilou, kum khat na khatvei bou galut e. Hiche chun hetlou kah a chonsetna ana bol kha, Israel ten hetlou kah a chonsetna bol kha, thempu hon hetlou kah a chonsetna bol kha ahile, hiche ho jouse thoidamna dinga chu, indan sungnung lampi a chu kilheina agabol ji. Ahile tunin, hichu Old Testament khanga Pathen ana houna ahi. New Testament khanga Pakai Jesu Christan, hiche dan um jouse le, houbuh khatna, houbuh nina tia Pathen adan adana houna ding jouse chu, Pakai Jesu Christa ngailutna cross a khetbeh a um chun hiche dan jouse chu suhlhap in aum tai, Pathen thangvah in um hen lang. Hijeh chun tunia, indan sungnung khatna, houbuh khatna, houbuh nina, ahilou khat le, mun theng, mun theng chungnung kiti chu hoilanga um ahitam? Israel gam a um nalai ham? Ahilou khat le USA a um kichon ahitam? Ahipoi, Pathen in. Cross a eilhatdoh jouva pat a chu, Eden hon a Pathen in kisun uva, hiche lhagao kinunglahdoh, cross a kona ngailutna lhatdoh ihi phat uva, hiche lhagao chu eikinungpeh phat uva, tunia nangma tahsa hi Pathen in kahouin ahi atina pa chu, hiche Mose in angense a houbuh dan khat dan ni, ani ni a chu, hiche Pathen houin chu nangma nahitai. Tunia hiche mun theng chungnung jong chu nanga um ahitai. Hiche mun theng chungnung chu he Pathen lhagao chenna. Tunia hiche Pathen lhagao chenna mun theng chungnung, nangma lungsung gil tah a kona, nangma hina imacha umna louna lungchang, nangma ima nakigel louna lungchang, nangma imacha nakigel louna, nakiletsahna, nakihoithosahna, na degree, na title jouse napeilha, nakigelna, hiche mun theng chungnung chu Pathen in hiche lai chu nachenkhompi a. Hiche lai kona chu lungthim a Pathen nahou teng le Pathen in a-o, na-o ajah a. Hiche lungsunga kona chu Pathen nangai teng le Pathen o hi nahet thei. Tu chunga Pathen in eihung houpi nau jong hi, hiche indan sungnunga kona chu houpi chu Pathen thangvah in um hen lang. Hiche indan sungnunga kona ana um a, Lhagao Pathen in nangho hi kahouin nahiuve ati tah chu. Hiche ponbuh, Mose ponbuh chu nangma tahsa hi hita chu. Tunin hiche indan sungnunga kona chu Pathen nahouva le Pathen in najahpeh a. Hiche indan sungnunga kona chu Pathen thu nangai phat na chu Pathen lhagao o le, lhagao gilou o le, lhagao theng o nalhekhen thei ta. Pathen thangvah in um hen lang. Tunia inam pumpi uvin, hiche houbuh khatna, hiche mun theng pa chu i um jeh uva. Nikhat ni kasei tan, hiche Pathen lenggam chu, lenggam sunga jong chu khat gate tabang, veranda kom lah, asung meimei hi, asung meimei a um ho chun, polang jong a enjoy tho, asung lang jong a galmu tho. Ahivanga, lenggam asung nung dan tah ho chun, polam thil mu pha talou, asung langa um bou bou amu pha. Hiche tabanga chu, hiche mun theng le mun theng chungnung chu, nangma Pathen in ahouin a nasahdoh tah ahile, hiche mun theng chu nangma tahsa um ahitan, hichun tunin ka insung mite ho, tunia Pakai o ja theilou ho ipi jeh ham, hiche mun theng apolanga um ho. Hiche hon asung lang agalmu tho, ivahchoi la sah ho akidang e ti tho. Nikho jako lang tao tao kidang asah tho, adam thei ho kidang asah tho, kidang tave ti hung patep ngom lou. Ahile hiche langa gal um a, henge kani lei lho de chi kit tho, nam dan chu. Mun thenga um tho, asung gil tah a galmu phem khat chu ahet tho. Polang jong enjoy tho. Hiche chu he tulai tah Christian dinmun u. Hichea chu Pathen in hiche sudih ding le sutoh dinga chu a-o a hung vil u chu. John bung 4 chang 23 a asei chu. Ijeh inem itile, Pa chu ahou tahbeh hon, lhagao le thutah a ahou diu phat ahung lhung tan, tun hi koma aume, ajeh chu, Pan hitobang miho bou ama hou dia ahol le ahi. March tarik 28, kum 2024 a hi ipi asei a. Nangho, mihem lunggel sep lhauvin lang, keiman thutah le adih bouva vai kahop ji ahi bouve. Ajeh chu nangho lunggel toh keima lunggel akibang poi. Hiche jeh chun keima lampi le nangho lampi akibang pon, keima lampi le kalunggel ho hekhen thei pouvin nate, ana ti. Hiche asei lona hi Pakai in tu chunga Pakai houin kahi tia ana kihechen a, Pakai chenna lhagao houin chu kahi tia ana kihechen a, hiche indan sungnunga kona o ana ngai ho bou chun o ahet thei ta a. Hiche indan sungnung hilouva apolanga kona, tahsa chihna a kona, Pathen in o eivilnau ana ngai ho chun, hiche hi Koubru pa ahi tia asei u chu. Amahon asei ahipon, aseisah um ahi. Amangcha um ahi chu. Thuphon asei, kicheh tah a asei chu. Itiham kasei le, mi kichat cheh cheh diu a kisei nom lou ahi chu. Hichun ka insung mite ho, tulai khanga i umchan diu dan, Pakai Jesu Christa amatah in ana seisa ahi chu. Mi phalem ho, Isaiah in nachungchang u gaothu asei ahitai. Hiche nam mite hin kamsungin jabol thu asei un, alungthim la keiya konin agamla lheh e. Thu jong mihem thupeh jeng ahil jeh un, eihou jong mohseh ahi, ati chu adih lheh jenge tia Jesu Christan akhang mite ho jong ana pho. Hiche Isaiah kama ana kisei, tu khanga jong sei jing nalai. Ikam ikam uva, thu ngei ngei isei vang uva, inun ikhan u, Pathen lim le mel kitah lou, kilang dong na. Hia chu, Pakai, Pakai eiti chan chu, vana lenggam lut ding ahipoi ti chu na. Vana um kapa lunglam bol ati hilou. Pathen lunglam ibol teng le ei inun ikhan jong kikhel ahi chu. Hiche kikhelna umlouva chu Pathen lung kitoh theilou tina ahi chu. Eiva nasemthu a nakhel a le sot hih ve ta. Jingkah nakhel le nilhah la bep bep, vo a bep bep te ho jo a ngei ngei ti ho chu kihina, kikhelna umlou tina ahi. Hichun ka insung mite ho, Pathen in ahouin a eisahdoh tauva tengle, ama athen banga nang le kei thenna, lungthim tahsa a ithen louva ahile, Pathen mel chu imu theilou diu ahi ti chu achaina isei u hintin, taona a phat khat nachai u hitin, taona item hin phong inge kati, phatechan nangai u hitin, nampin lhagao le thutah a Pathen ihou theina diuvin, vanchihna nakithum u hite. Ajeh chu ihou Pathen hi tahsa Pathen ahipon, lhagao Pathen ahi jeh a chu, hiche lhagao inei louva, lhagao chihna inei louva ahile, Pathen lung kisukha theilou ding tina ahi. Hichun Pathen koma, nang le kei vang mi hampha hive, Pathen in kalunglhaina nam mite nahive, ati chu na. Inam u chu alhenchomna chu eiho vang chu atum beh a alhenchom hoi kit ahi chu. Na, kilhengchil hintin. Tunia nang le kei vang chu, thuphon nu kha chu sei hilou. Kamanchah ho, ti chu eiho jouse seina chu. A-o ja tahsan ho. Ichihnau chu, jat thuma khanga chihna kapeh ding ahi ti chu. Lhagao chihna sei chu. Hiche hetkhen themna, hiche lhagao gilou a kon, lhagao theng a kon ti hetkhen theina. Thilha soh teng ahile hiche Pathen natoh, Pathen a kon lou, ti hetkhen theina inei u chu la. Hiche Pathen in eipeh u ahi. Hitobang a chu inam pumpi uvin hiche het theina diuvin, nampin lhagao le thutah a Pathen ihou theina diuvin, lhagao chihna nakithum u hitin. Chule, nampin Pakai o ijah theina diuva hi. Hinge, thuphon khat na chu asei hi chu. Nanam pumpi uva neitahsan tah uva, nanam u katun lou ding ati. Achuti ahile, itahsan na diu nikho jong deadline jong apeh na chu. le huhbitna pang hiuvin, Pathen in avantil toh adinkhompi a, apankhompi theina dingin, nam sepai ho dingin taona mang hitin, ibonchauvin taona kiphong ho sung chun taona mang hitin, Pastor Thangneo in taochaina toh phat ho jouse pumkhat na hin neipeh diuvin kahin tem e. Thil jousen phat nanei. Nathu hinga kamu bang uvin, mitlhia galsat phat, taona galsat phat neipeh te hon tuni nikhoa namin jal a nalhachate hon kanampi diu le nalenggam a dinga galsatna, tuni nikhoa jong taokhoma hunte neijopi tah jeh un namin theng kathangvah uve. Nalhachapu nadinpin, atao vahchoi le so neidinpi uvin. Einge mihing kahiuvin, kalhahsamnau, kalhinlelnau kaseikhel u mong lang neingaidam uvin. Namin jal a kanampi diuva gapha asodoh theina dingin, nathu hing kiseidoh ho nangin ajat jat nangin phatthei neibohpeh diuvin katao kit uve. Jing nikho jongle kipah thanom a, namaicham belkhom a, nakelngoi chengsen, namun thenga kolkhom a, lhagao mei kati khom kit kahseuvin, mimal ahin insunga hin damna neipeuva, aphat homa neipui kit, lut kit diuvin ngaicha in, nakhut a hung kilhan kit in, thangvah pumin, min chungnung pen ka Pakai u deitah hingjing, Nazareth Jesu minin kahung taokhom uve. Amen.